Phasalo petrol naharna thangwi Radhanagar petrol pump o khoroksa koktwma thumnai auto malkhungni driver bai butok khlaijakmani yagulo GB sakhamnogo saknaijak tongmani bini mung Bijoy Debnath. Patimungni koktwma mankheno phasalo Agartala GB sakhamnogo nainani bagwi thangkha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar tei Tripura Electronic Media Society Secretary Surojit Pal. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, petrol ni crisis wngmani bagwi dalbidal thaini petrol pump o lukurok line romwi bachalaijak. Abo hai kheno koktwma thumnai Bijoy Debnath bo petrol naharnani bagwi thangmani Radhanagar petrol pump o. Abo hai jorao no khoroksa auto malkhungni driver line ni phataro thangwi petrol naharnani naiwi tongmani nugwi koktwma thumnai Bijoy Debnath kasumani. A patimungno twiwi wnglaikha kok banglaimung. Paithago a auto malkhungni driver koktwma thumnai Bijoy Debnath no butok khlaimani hwnwi. Aro no sago dukho mankha koktwma thumnai Bijoy Debnath. A patimungni yagulo sago dukho mannai koktwma thumnai Bijoy Debnath no twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Yang tei khaksa phaising khe Agartala GB sakhamnogo saknaijak tongmani koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society ni Secretary Surojit Pal. A patimungno twiwi kok sanani thangwi Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Sodor SDPO tei SP bai koklam sajakha tei auto malkhung seize khlaijakha hwnwi. এটা আপনার 12:30, 1টা নাগাদ রাধানগর বাস স্ট্যান্ডের এখানে আমাদের একজন সাংবাদিক বিজয় দেবনাথ ও তেল নিতে গিয়েছিল। এমন সময় একজন অটোওয়ালা ও ওকে আগে দিতে হবে তেল, বেশি করে দিতে হবে, এসব জোর জুলুম করতে গেলে ও তখন প্রতিবাদ করে, আর ওকে তখন মেরে ওর মাথা ফাটিয়ে দেয়, ওরা চাকু দিয়ে মারে, অটোর মধ্যে চাকু ছিল, তার মুখ ফাটিয়ে দেয়। এখন সিরিয়াস অবস্থা, ওর মুখ দিয়ে ব্লিডিং হচ্ছে। তো আমি এসপি ওয়েস্ট এর সাথে কথা বলেছি, এসডিপিও সদরের সাথে কথা বলেছি, ওনারাও আসছেন। তো আমরা ইতিমধ্যে এসডিপিও সদর আমাকে বলেছে যে অটোটা সিজ করেছে, আসামিকে অ্যারেস্ট করবে। তো আসামিকে যদি আজকের মধ্যে অ্যারেস্ট না করে, তাহলে আমরা আমাদের পরবর্তী পদক্ষেপ গ্রহণ করব, কারণ এটা খুব সিরিয়াস ঘটনা। দিন দুপুরে এইভাবে একজন সাংবাদিক পরিচয় দেওয়ার পরেও ওকে এইভাবে মেরে দেওয়া, এটা কোনোভাবে মেনে নেওয়া যায় না এবং এটা একটা নজিরবিহীন ঘটনা এই রাজ্যে। Patimungo kwrwngjak auto malkhungni driver no dakti dakti arrest khlaijaknani bagwi tisajakha sanmung. Tajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.